d-yas, int-as ma d-yas, int-as ma d-yas, helkeɣ ḥezneɣ fell-as. Int-as ma d-yas, int-as ma d-yas, int-as. Ad aɣ-d-yessiweḍ Sidna Saɛid Friḥa tadwilt taddart. Ccama i d-yeǧǧa usennan. Seg uglim la d-teṭṭilli. Attan tesselqab deg wussan. Akken ad ɣ-d-ḥkun ɣef yiḍelli. Tadwilt i wen-d-yessewjad Saɛid Friḥa. Leɛlam ihuzz-it waḍu s idammen n ccuhada. Imdukal d temdukal, azul d ameqqran fell-awen. Aql-aɣ nuɣal-d ar ɣur-wen ass-agi s yiwet n tedwilt s ddemma umenzu n nuvember n 54, nerza ar tɣiwant Tizi n Tlata, ɣer yidis Iɣil Imula, dɣa am akken ad nadder Tizi n Tlata neɣ Iɣil Imula, yerna d yiwet n taddart, d yiwet n taddart yeččuren d amezruy, umbeɛd mi d-uɣalen ad t-id-nini 54 iseggasen d amulli, yeɛni seg umenzu n nuvember 54 neɣ amenzu n nuvember 2008. Nekni ass-agi aql-aɣ srid di tɣiwant n Tizi n Tlata, anda i d-neɛreḍ aṭas n lmujahidin, aṭas n tlawin n ccuhada, aṭas yeɛni n tlawin i ixedmen tura, gar-asent tameṭṭut n Dda Ɛli Zeɛmum, ad t-yerḥem Rebbi, d waṭas n yimjuhad ara ɣ-d-ismektin i iɛedda dagi di tɣiwant-agi n Tizi n Tlata neɣ deg Iɣil Imula. Akken ad d-nefk, yeɛni, imi kan azekka, yeɛni, aṭas n tmeɣriwin diɣen. Ilmend n usmekti n umenzu n wunbir, ass n tnekra n tegrawla i usufeɣ n umnekcam afransis si tmurt n Lezzayer, taɣiwant n Tizi n Tlata thegga-d ahil. Ahil i tririt n tejmilt i yimeɣrasen n temnaḍt-a. D tamnaḍt i yuklalen tajmilt, imi d tin i d-yefkan aṭas i tegrawla. Tamnaḍt-a tettwassen s Yiɣil Imula d Ccerfa, mebla ma nettu At Ɛebdelmumen. D tamnaḍt, d tuddar, d taɣiwant i d-yefkan azal-is ɣef timunnent n tmurt. Azal-is tefka-t-id s imeɣrasen, d imejraḥ, d tuǧǧal akked igujilen. Tameɣra n usmekti neɣ n tejmilt, d tin i d-yeḥḍer Saɛid Ferḥa s tesgilt-is, Ttwira n taddart-iw. D acu nnan wid yeddren, d wid yecfan i tallit n ṭṭrad n tegrawla? Atan azekka, yeɛni, atan amenzu n nuvember, atan yewweḍ-d, tɛaceḍ winna 2000, aql-aɣ deg 2008, u tɛaceḍ winna 1954. Acu d-temmektiḍ ass-agi? Tura, yezmer lḥal, ibeddel lḥal seg wasmi ar wass-agi. Ass-nni, ur sɛiɣ 14 n sna, tura aql-i 70 sna. D acu ara tiniḍ i yilemẓiyen n tura? Acu ara sen-iniɣ i yilemẓiyen n tura? Ilaq ad tt-id-ḥyun amek akken i tt-id-ḥyan imezwura. Tanemmirt tameqqrant. Ad uɣaleɣ yiwet n temɣart nniḍen, kemmini telliḍ, d kemmini i yettruḥun, tettawiḍ-d idrimen, wakken i, Idrimen, nettawi tibratin, nxeddem lqut, nettawi-d. Amek i tettruḥuḍ ar lɣaci, amek i sen-teqqareḍ, akkagi ad d-fken iṣurdiyen? Nesdaray iman-nneɣ, nettkikru, Fransa ɣef tettqellib. Ma neẓra ḥerki yezzenz-aneɣ, ma yeẓra sifil yezzenz-aneɣ, ṭṭef nettḥadar iman-nneɣ am asmi tella lgira. Nekkini di ṣṣura-agi, 1er novembre 54, elle est déclenchée par des Algériens, la révolution par le peuple et pour le peuple. Asmi tekker ṣṣura, il y avait 47 points d'action armée à l'échelle nationale. U dagi di la région-agi-nneɣ, Draɛ Lmizan, c'est notre commune historique. Tagi Tizi n Tlata, c'est une centre municipal de Tizi n Tlata. Draɛ Lmizan, il y a des actions armées, c'est à Mkira, Tizi Ɣennif, Draɛ Lmizan, Tizi n Tlata. Iniɣ tanemmirt akk, ma d aselway n tɣiwant n yidis-agi Tizi n Tlata. Ad d-iniɣ tanemmirt akk i lmujahidin-agi i d-ufiɣ dagi, timɣarin-agi i ɣ-d-ifkan i usmekti n umenzu n nuvember, nessaram yeɛni ad yeqqim yeɛni akkagi d asmekti akken ilemẓiyen i d-isekkaren akkagi tura ad ẓren yeɛni amenzu n nuvember d acu-t. Am yal tallit n usmekti, imḍebbren d imezdaɣ d yinebgawen sersen timeqqanin n ijeǧǧigen deg tẓunẓuyin akk n tɣiwant n Tizi n Tlata. لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. الله يرحم الشهداء. Donc, à l'occasion du 54e anniversaire de déclenchement de la révolution algérienne, on rend hommage à l'ensemble des chouhada qui ont tombé au champ d'honneur pour l'indépendance de l'Algérie. Donc ici, nous sommes à une stèle inaugurée le 17 octobre 2008 au nom de Tarbouch Mourad. Dayen atta la biographie-ines, vous pouvez lire la biographie, d acu i yexdem, anga yedda, acu بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. آمين. Tamezwarut, mreḥba yes-wen. Ɛeslama-nwen. Nefṛeḥ s yes-wen. Nefṛeḥ. Allah yerḥem ccuhada lebrar anda ma llan. Ad isbedd Ṛebbi taɛellamt n yinselmen. Ad issanjaq Rasulullah صلى الله عليه وسلم. Allah yerḥem ccuhada lebrar. Ar win yellan di Lezzayer, d aɛerḍi nettekka deg-s, yeɛna-t-ik Ṛebbi, yeɛna-t-ik a Nnbi. Kunwi ncallah ad tcebbiḥem akk tignatin, ad ken-icebbeḥ Ṛebbi fi ddunya u laxira. Terzam-d fell-aɣ ass-agi kan, atan teẓram ansi ffɣen. Acḥal i yeffɣen, ad ten-irḥem Ṛebbi si taddart-nneɣ. Ihi, tettekkam akk deg-sen, si kul amkan, Lezzayer tecceɛceɛ, Allah ibarek. Allah yerḥem ccuhada, Allah yerḥem ccuhada, Allah yerḥem ccuhada. Le peuple algérien, il a démontré au niveau mondial. L'OAS, les pieds noirs, l'Algérie française, ils ont manifesté. De Gaulle iruḥ-d, u yenna-yasen-d i les colons, yenna: je vous ai compris. Ifhem-iten-id. Le peuple algérien, mi d-iffeɣ, De Gaulle yenna-yas, ḥusseɣ s yiman-iw, La manifestation du 11 décembre du peuple algérien revendiquant l'indépendance, ini-as ḥusseɣ s yiman-iw d lebraq d rruɛd i yewten deg wul-iw. Ini-as ḥusseɣ s yiman-iw d igenni i d-iɣlin ɣef uqerru. Ils ont manifesté, tella lmut ur ken-ɛniɣ. Uɣalen les pieds noirs, l'OAS, uɣalen ad tt-rafalin. Ccɛeb, mmuten ṣṣebyanat, mmuten tullas, mmuten yemɣaren, mmuten yergazen. Pour le but et l'indépendance. Ukrut ccab, ad t-irḥem Rebbi. Ini-as i De Gaulle, ini-as il est temps de céder l'Algérie aux Algériens que d'avoir un deuxième défi que le défi du Vietnam. Imdukal, timdukal d-ittwalin akkagi, ad wen-d-iniɣ azul d ameqqran fell-awen. Ass-agi aql-aɣ i tɣiwant n Tizi n Tlata, ar yidis-inna Iɣil Imula. Dɣa ass-agi i d-uɣalen 54 iseggasen ɣef umenzu n novembre 1954. Mi ara d-nadder Iɣil Imula, dagina nezmer ad d-nini dagina i d-tlul tegrawla, dagi i d-yettwaxlaq akkagi amenzu n novembre, dagi i ttwaxedmen akk ayen ilaqen ad yettwaxdam, yettwaxdam dagi i taddart-agina n Iɣil Imula. La proclamation du 1er novembre tella di taddart-agi n Iɣil Imula, la commune de Tizi n Tlata, la daïra de Ouadéa, la wilaya n Tizi Ouzou. La proclamation du 1er novembre xedmen-tt deg yiwet tnezduɣt dinna deg Iɣil Imula. Après mi tt-kfan, yiwi-tt yiwen qqaren-as Ḥaǧ Sayd Ɛmer. Qqaren-as s yisem n ccɛeb akka Ɛmer Weḥmed. Yiwi ajurnalist-nni ixdem la proclamation, yerna yeffer la proclamation-nni di tɛebbuḍt n mmi-s, i wakken ma yaweḍ à les barrages, ma yaweḍ s ibaraǧen, ur t-ḥebbsen ara, parce que d aqcic amecṭuḥ, yerra-yas zdaxel llebsa-ines, i wakken ur t-ttaṭṭafen ara. Bla ma nettu imeqqranen nniḍen am Si Lɛerbi Muḥ Saɛid, Si Ḥmed Lɛerbi, c'est un grand révolutionnaire i ixedmen lwaǧeb-is i wakken tamurt n Lezzayer ad nɛac tamurt, ad tt-nɛac akkagi ass-agi. U bla ma nettu akka d-yenna Monsieur le Président de l'APC, Monsieur Tarbuc Mourad, et Monsieur Tarbuc Mourad, teẓram akk anwa Tarbuc Mourad, c'est le bras droit de Krim Belqasem. D'ailleurs, yumayen-agi akka d-yenna lmir, isenxem une stèle, u mazal imjuhad ayen din i yellan di temḍiqt-agi Tizi n Tlata, Zerwaq Arezqi, Si Muḥ Arab Nali, qqaren-as Montgaillard, illa Monsieur Mazari Amar, qqaren-as Lɣerba, illa aṭas Cabir, wigad-agi akk c'est des groupes de choc, d lɛibad i ixedmen lwaǧeb-nsen i wakken tamurt-agi ad tɛic akkagi. Bla ma nettu tama-tneɣ dagi, di berra n tzeqqa-agi n Tizi n Tlata, Si Ahmed Ḥusin, c'est un grand révolutionnaire, on a reconnu le travail i yexdem i tmurt-agi. Si Rezqi Zerwaq, dɣa ma ad nadder tagrawla n 54, ur ntettu ara, yeɛni la Fédération de France, yeɛni win ara yewten Aṛumi di tmurt-is, mačči d lḥaǧa i isehlen, ad truḥeḍ ɣer Fransa, ad tewteḍ di tmurt-nsen. Ihder leqdic-nwen, amek i yella dinna, u daɣen dinna, Izzayriyen acu, yeɛni, i s-tḥulfam la Fédération de France, d ass-nni n 17 di Tubeṛ 1961, anda Maurice Papon, i tallit-nni, yeqḍa isers-d lḥerṣ ɣef Izzayriyen, couvre-feu, Izzayriyen ur tteffɣen ara, anda ttqiren Izzayriyen, ttqiren-ten akken ɣer tqenṭert di la Seine. Kenwi amek i d-yella akk leqdic-nwen dinna, ɣas akken d Fransa di tmurt-is, ameɛna tessawaḍem bakken ad tceggɛem idrimen ar tmurt n Lezzayer i lmujahidin, amek i yella leqdic-nwen akk? Akk leqdic-nneɣ, c'est préparé à l'avance. Nexdem kullec. Fehmeḍ? Nos responsables ur ṭṭisen ara. Qbel le 17 octobre 61, xedmen déjà ttawil avant. Fehmeḍ? Donc la Fédération de France a souffert dans tous les domaines. En argent, en armes et tout ce qu'il faut. Fehmeḍ? Yecba Rebbi le 24 août 1958, quand on a ouvert le deuxième front, on a aidé l'ALN. C'est grâce à la Fédération de France. Nceggeɛ-d wacu i nexdem, on a tout fait. Amek i tessawaḍem, yeɛni, di Fransa, lɛessa, la police-nsen, iǧadarmiyen-nsen, di tmurt-nsen, tessawaḍem, yeɛni, la communication, leqdic-nwen, ad tqedcem mebla lxuf, mebla tuffra? Non, mais ulac mebla lxuf, nettugad. Mais il y a la fraternité gar-aneɣ, il y a l'union. Ad ṭṭfen yiwen ad t-nɣen, ur d-iqqar ara anwa. Tfehmeḍ? Mačči kif kif. Tfehmeḍ? Kul yiwen yeṭṭef lmuḍeɛ, yeṭṭef amkan-is. Tfehmeḍ? Maurice Papon, ass-nni, yeɛni, le préfet n Paris, 17 di tuber, yesseɣli-d lḥers akken Izzayriyen couvre-feu ur tteffɣen ara. Lḥers ur t-neqbil ara. On l'a pas accepté. Uɣalen ssufɣen-d un ordre, il faut la manifestation. Xedmet-tt sérieux, mačči s ubunyiw, neɣ s rrṣaṣ, neɣ lḥaǧa. D'ailleurs, tous les groupes armés, ils ont reçu les consignes de ne pas prendre même pas un contact, ur uffiɣen ara. Les groupes de choc ur ffiɣen ara ad manifestin. Xaṭer llan lɛibad ad kellxen, ad ten-iffeɣ leɛqel, ad ddmen ad wten, alors c'est une catastrophe. Tfehmeḍ? D tikli i iruḥen s tsusmi, mebla. S tsusmi, ulac, le 17 novembre d nekkni, après le deuxième jour, tilawin. Tilawin yettruḥun daɣen manifestint. Libéré nos maris, xedment ayen umi.